na dauveilewai. A mani biu vanua kina, ka lako ki na vanua ko Moapi e dua na kai Peceliema e Juta, ko Elimeleki kei Neomai na watina, kei rau na luvedrau cauravou ko Maloni kei Kilioni. Matai saka ni wasewase, na dausiga levu mai Peceliema. Kemudou na noqu matavuvale, sa tu oqo na dausiga levu ena vanua o Juta. Ia na noda vanua oqo o Peceliema, sa dodonu me kune kina na vuata vinaka sara. Sa sega ni dua na ka e kune kina, sa kuvu ga na qele. Isa, Elimeleki na watiqu. Sa vo wale ga oqo e dua na iluku sila kei na waiwai me rauta wale ga na siga ni mataka. Sa sega tale ni yaga me datou tu eke. Ni mataka, tou sa na biuta kina na vanua oqo. Na vanua oqo, na nodra vanua na noda qase. Tou sa na qara e dua na nodatou itikotiko vou ena vanua ko Moapi. Tamaqu, ena qai caka vakacava na luve ni Lami au a kauta tu mai na veidelana? Au a rogoca na nona tagi. Niu lai vakaraica ena loma ni veiwawa vakavotona, isa, au raica na tinana ni sa leqa tu. Isa, sa ra leqa na qele ni sipi. Sa sega na co ena nodra loma ni bai. Isa, ina luvequ, e sega ni rawa ni datou na kauta kece na qele ni sipi oqo ena gaunisala balavu oqo. I Ratu, au sa kerekere me datou sa kerei ira na wekadatou me datou sa lako me tou vakavulici ira oqo. Sa na itavi tiko na itacimu o Poasa me na vakaraica tiko na nodatou itikotiko mai Peceliema. Dou lako mai me datou mai lako. Ena tiko vata kei kedatou na Kalou me yacova na ivakataotioti. Sa lako ko Elimeleki. Sa lako ko Elimeleki me tiko mai Moapi ena vuku ni dausiga kei na watina mai, a sa vo ga ko koya kei na luvena tagane. A rau me rau e le rua na yalewa ni Moapi, a ratou sa tiko mai kea ka yabaki 10. Ia sa yaco me rau mate ruarua na luvena tagane, ko Maloni kei Kilioni. A sa vo ga o ratou na veivugoni. Me vaka sa tubu vakalevu na leqa ni dausiga ni vanua, sa mani nanuma o Neomai me sa lesu ki na nona vanua ko Peceliema. Ni sa rogoca ko koya sa talevi ira na nona tamata ko Jiova, ka sa solia na kedra kakana. Isa, kemudrau na luvequ. Sa mate na watiqu, keirau tale ga na dui watimudrau. Sa dodonu vei au meu sa biuta na vanua o Moapi, ka meu sa lesu tale ki na noqu vanua o Peceliema. Au a rogoca tale ga ni sa talevi ira na nodra tamata ko Jiova, ka sa solia tale ga vei ira na kedra kakana. Sa oti oqo e 10 na yabaki na nodatou tiko marau ka tiko vakacegu tale ga. Drau lako na luvequ, drau lako, drau dui lesu tale na vale ni dui tinamudrau. Kau na cakava meu na mosoti Jiova me na caka vinaka vei kemudrau ena veigauna kece sara. Baleta ni drau dau caka vinaka vei rau na watimudrau, vaka tale ga kina vei au. Kau na mosoti Jiova me na dau solia vei kemudrau na vakacegu, vaka tale ga kina vei rau na dui watimudrau. E segai. Keirau na lako vata vakaidina vata kei iko ki na vanua e nodra na kai nomu. Segai kemudrau na luvequ. Drau lako, na cava drau via muri au kina? Drau lako. Au na sega tale ni vakaluveni baleta niu sa qase mai. Se cava? Ke na tiko vei au e dua na gone me gone tagane ke sa na tiko tale na ketequ, e cava drau na waraki rau li me rau cauravou? Au sa qase mai, au na sega ni rawa ni vakawati tale. Drau lako, baleta niu sa rui rarawa vakalevu vei kemudrau ena vuku i Jiova na noda Kalou. Drau vakacegu, au sa lako, drau moce. Isa Ruci na luvequ. Sa lako na karua mo Oripa. Au nanuma mo sa na lako tale ga mo sa na muri koya. Au kerea mo kakua ni cikevi au meu lako, se meu muri Oripa, niu na tiko vata ga kei iko. Ena vanua ko na lako kina, au na lako kina. Na kai nomu ena kai noqu. Na nomu Kalou ena noqu Kalou tale ga. Na vanua ko na mate kina, au na mate kina, kau na bulu tale ga kina. Me cakacaka vaka oqo vei au ko Jiova, ka me vakavuqa tale ga, vakavuqataka tale ga. Ia, kevaka e dua na ka me tawasei kedaru, na mate duadua ga. Hai. Kemudou. E dua e lako tiko mai oqo. O Neo mai beka se segai? O, e rua na vulagi rau lako sara mai vaya oqo. E sega ni vulagi. Io, Neo mai. E gole tiko mai kei na goneyalewa ni Moapi. Kemudou na lewe ni koro, dou kakua ni vakatokai au o Neo mai, niu sa dau marau. Dou vakatokai au o Mara, niu sa dau rarawa vakalevu. Ni sa caka vakararawa vei au ko koya na kaukauwa. Au a sinai tu ena gauna au a lako yani. Ia niu sa lesu mai, au sa lako lala mai. Ni sa vakalesui au mai o Jiova, a sa vakararawataki au o koya na kaukauwa. Dou yalovinaka, meu bau tomitomi tale ga yani ena nomudou loma ni veiwere. Sa vinaka, mo raica vinaka tiko ga na vanua keitou tatamusuki tiko kina. Mo muri keitou tiko mai. Me tiko ga vei kemuni ko Jiova. Me vakalougatataki kemuni ko Jiova. O cei na goneyalewa oqo? Na goneyalewa saka ni Moapi, ka rau lako vata mai kei Neo mai. Sa mai tomitomi tiko o koya i ke ena mataka me yacova mai na gauna oqo. Mo rogoci au, luvequ. Raica, tomitomi tiko ga i ke, kakua ni lako tani. Raica tiko na vanua eratou tomitomi tiko kina na goneyalewa oqo, tiko ga e ke. Kakua ni vamuri ira na vo ni goneyalewa tale eso, tiko ga vata kei iratou na goneyalewa oqo. Au sa vakaroti ira tale ga na cauravou me ra kakua ni tarai iko. Au sa tukuna vei ira, kakua ni dou tarai Ruci. Kevaka ko sa via gunu, laki gunu ga mai ena saqa era sa vakarautaka tu na cauravou. Kakua ni madua. Isa, ena vuku ni cava kau sa kua ni loloma kina e matamuni, mo ni nanumi au kina na noqu turaga, sa yalewa ni vanua tani? Era sa tukuna kece ga vei au na levu ni ka vinaka ko sa cakava vua na vugomu, ena gauna sa mate kina na watimu. Ko biuti tamamu mai kei na tinamu kei na vanua ko a sucu kina, ko sa mai tu ena vanua oqo. Me sauma na nomu cakacaka ko Jiova. Ia me vakayacori sara na kena isau mai vei Jiova na Kalou ni Isireli, o koya ko sa mai vakararavi tu ena ruku ni tabana ena vanua oqo. A sa kauti Ruci ko Poasa me watina. A sa kauti Ruci ko Poasa me watina. Meu kune loloma mada e matamuni noqu turaga, ni kemuni sa vakacegui au, ka vosa vakayalovinaka vei au na nomuni vada. Ia kau sa sega ni tautauvata kei na dua na nomuni vada. A sa kauti Ruci ko Poasa me watina. Na vula o Me e vakairogorogo toka ena itukutuku ni noda vanua. Na ika11 ni Me ena 1884, e kasaraki kina na matasawa mai Nasilai na waqa na Siria, ka vakavodoki tu mai kina e lewe 497 na wekada na Idia, ka ra kau mai ena ilakolako vakaQirimatia ena noda vanua. Eratou veivueti ena matasawa oya ko ira na wekada mai Nakelo kei Rewa ena nodra vakabulai mai na waqa oya na wekada. Na ika14 ni Me na 1987, na imatai ni vuaviri ka vakayacora na mataivalu ena noda vanua, ka vaka me sa vakilai tiko ga oqo na mosi ni veivakamavoataki e yaco kina ena noda bula veimaliwai na kawa tamata e rua, o ikeda na iTaukei kei ira na wekada na Idia. Ia na ika19 ni Me na 2000, a vuaviritaki kina, vuaviri na lewe ni vanua, ka sa tatara tiko ga oqo na kena mavoa kei na kena revurevu ena noda vanua. Eda sa bula tiko ena dua na musu ni gauna sa mavoa vakalevu kina na noda bula vakaveiwekani. Sa mavoa na bula vakamatavuvale. Levu na vakawati era sa veibiu. Sa levu na marama era sa vakamavoataki ga ena loma ni nodra bula vakawati. Sa levu na gone era vakasaurarataki ena loma ga ni nodra veivuvale. Na waigaga ni veivakamatenitaki kei na itovo ni veivakasaurarataki kei na veivakamatei sa vakayacori tu ena noda vanua. Ia na ika14 ni Me na 2023, a mai vakarautaka na Lotu Wesele e dua na cakacaka ni noda buli veiwekani vou tale kei ira na wekada na Idia, ena nodra mai soro na iliuliu ni matanitu vei ira na wekada na Idia ka ra vakamavoataki ena vuaviri ni 1987. Ena rua ki na tolu na yabaki sa oti, eratou a tovolea na tabana cakacaka ni mataivalu me ratou qarava na cakacaka ni buli veiwekani ena loma ga ni vuvale vakamataivalu. Na ulutaga na Siga Tabu ni Tina ena yabaki oqo, meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Ia na iulutaga ni drama e vakarautaki tiko vei keda, Ena yakavi edai ko Ruci na vulagi mai Peceliema. Au tovolea meu vakamautaka vata na vakasama e rua oqo. Ena iulutaga, ko Ruci na idusidusi ni tamata vakabauta e kacivi me vueta ka vakabula na Viti mavoa e dodonumaka. Ruth is a good mentor for believers who are called to rescue and heal the wounded Fiji that exists today. E dua na dausiga levu e tara na vanua ko Juta. A vale qai vakaca sara na nodra bula mai kea. Ia na vuvale nei Elimeleki kei Neomai mai Peceliema, e rau a qai vaqara bula ki na vanua ko Moapi, ena vuku ni dausiga levu ka tara na vanua ko Juta. E gole mai na vuvale oqo ka rau mani qai mai vakawati kina na luvedrau tagane, na yacadrau ko Maloni kei Kilioni. E dua e watina ko Oripa, ka dua e watina ko Ruci. E rau marama ni Moapi, e koto ena tokalau ni waituimate. E qai mai kuria na mosi kei na rarawa ni lauqa oya na nona mai mate o Elikena ka rau na luvena tagane ruarua ena vanua ko Moapi. Sa qai vo ga ko Neomai kei rau na vugona yalewa. Na dausiga e dusia tiko na mavoa ni bula vakayalo ena nodra veiwekani kei na Kalou. Sa mavoa tale ga na nodra bula vakamatavuvale. Sa levu na bula ni veivakamavoataki ena vanua, ka sa tarova na Kalou na uca ni veivakalougatataki ena dela ni vanua, ka sa vakavuna na dausiga. Sa kaciva tiko na bula ni veivutuni, ia e sega ni veivutuni rawa ko ira na Juta. Na bula nei Neomai e yaloyalo ni vanua ko Peceliema. Sa vakamavoataki vakaca na nona bula ena vuku ni dausiga. Sa biuta tu mai na nona vanua ena dua na gauna ena ilakolako ni vakasaqara na vakacegu ki na vanua ko Moapi. Ia e qai kuria na rarawa kei na mavoa ni yalo i Moapi ena nona sa mai takali tale ga na watina ko Elikena. Sa tu ga na nona vakanuinui vei rau na luvena tagane ni rau na qaravi koya. Ia e rau qai mai kau laivi tale ga na luvena tagane ruarua oqo, sa qai kuria ga na mavoa ni bula ni marama oqo. Sa vakanananu ko Neomai me sa lesu ki Peceliema, ia na ilakolako oya sa dua na ilakolako mosimosi dina ki na yalo i Neomai. Sa kaya ko koya vei rau na vugona me rau sa lesu ki na nodrau vale, me rau kakua ni mai vakaivotavota ena mosi e colata tu oya ko koya, ka sa me nona duadua ga. Oya na irairai dina ni loloma vakatina ni nanumi rau na vugona yalewa. Sa lesu ko Oripa, ia sa qai kauwai na yalo i Ruci vua na vugona ko Neomai ena nona sa nanumi koya ena rarawa kei na mavoa ni yalo sa tarai koya tu. Ia o Ruci e sega ni kai Juta, ka sega ni lotu na marama oqo. Ia ena nona kauwaitaka na mavoa ni bula sa tarai Neomai, sa tu cake na marama oqo ko Ruci ena nona vakabauta me sa vueta ka vakabula na mavoa kei na mosi e dreketa tu ko Neomai. Kaciva tiko na Kalou na bula ni dua na marama kai matanitu tani, sega ni lotu, ia e sinai tu ena nona bula na loloma titobu ena nona kauwaitaka na mosi, na rarawa, na mavoa ni bula e tarai ira tiko na yada, na malumalumu, na biliraki, vakalolomataki ena vanua oya. Qai vakarautaka na tagane ko Poasa e dua ka susugi koya tale ga na tinana ka tukuni ni marama dautagane, na yacana ko Reapi. Marama ni Jeriko, a vakabulai rau na yamata ni Isireli ena ilakolako ni kena kabai na koro ko Jeriko. E keveti o Poasa tu e dua na yalo e dua na marama, a mavoa tale ga na nona bula ena vuku ni nona dau dusi ka vakalewai tu mai vei ira na wekana. Sa rauta me kauwaitaka tiko Poasa na bula ni marama ko Ruci ni kai matanitu tani. Baleta koya tale ga e vasu ni kai matanitu tani. Sa sota vakavinaka na yalo ni veikauwaitaki oya ka dolava se caramaka na veivakabulai ni Kalou vei Jisu Karisito, na kawa i Tevita, ka vu mai na vuvale oqo. Na dra i Jisu tale ga e tu kina na dra ni kai matanitu tani. Na vakasama bibi eke na noda raica ni vagataka na Kalou na bula mavoa, bula beci, na bula ni yada, na bula ni biliraki, na bula ni vulagi se kai matanitu tani me sala ni kena vakatakilai na loloma levu ni Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Dolava na vakasama ni loloma levu ni Kalou e sega ni yalani vei ira ga na Jiu, ia sa dolavi tale ga vei ira na kai matanitu tani. E sega ni yalani wale ga vei ira na lotu, sa dolavi vei keda tale ga na tamata biliraki ka daubeci se vakasewasewani voli. Meda sa vuli mai vei Ruci ena noda kauwaitaka tiko na noda vanua ena yaloqaqa kei na vakabauta dina, meda maroroya ka semata na veiwekani sa mai mavoa tu ena vuku ni veika eda lako curuma. Ena imatai ni vola i Ruci na kena wase, tikina e 16, vaqo na nona vosa: Kakua ni cikevi au meu laivi iko, ka meu lesu meu kakua ni muri iko. Niu na lako ki na vanua ko sa lako kina, io na vanua ko na tiko kina au na tiko kina. Ia na kai nomu era na kai noqu, na nomu Kalou tale ga ena noqu Kalou. Sa tu cake ena qaqa na marama oqo me vakaraitaka na nona vakabauta me maroroya na vanua ka vakamavoataki vakalevu sara. Ia sa qai cakacaka vata kei Poasa, e dua sa vakatakila na yaloyalo ni loloma ni Kalou ena nona basuraka na ilati ni veitawasei e tu ena lawa i Mosese me baleti ira na Moapi. Oqo na iyaloyalo ni loloma levu ni Kalou ka sa rui rabailevu sara ga. Sa gadrevi meda tu cake vata ena qaqa na vuvale vakabauta ena noda tara cake tale na noda vanua, ena kena vakaleleci yani na loloma titobu ni Kalou vei ira kece ga na tamata, se draki ni bula cava era tu kina, meda vueti ira mai na mosi, nuiqawaqawa, rarawa, kei na mavoa ni yalo e tarai ira tu. Na vanua era tu kina na tamata mavoa, biliraki, malumalumu, na vakasaurarataki, oya na vanua meda vakaraitaki keda kina na tamata vakabauta. Na veika e tara na bula nei Neomai sa iyaloyalo ni veika e tarai Viti tu edaidai. Ka sa gadrevi vakalevu na bula ni vakabauta dina vakai Ruci kei Poasa me rawa ni vakaleleca na vakacegu ni Kalou ki na Viti mavoa sa tu oqo. Me noda vata na veivakalougatataki ni Kalou ena Siga Tabu ni Tina na 2026.